stânbyld. Kornelia is mei Romke, Tomke en Jannejoe yn de stêd, want dêr is it feest op strjitte en op in hiel grut plein. Kornelia! Kornelia, sjoch! In frou mei hiele lange fuotten. Dat is gek. Mar se kin ek noch rinne. Pas op! Pas op, aanst falt se om. Dy frou rint op hege stelten. Knap, hear. Oh, wat sjocht se der moai út mei dy lange jurk en dy hege hoed. Tsje, se swaait nei ús. Swaai mar werom. De frou stapt stadich tusken de minsken troch. Kornelia, Tomke. Oh, dêr, moai! En Romke en Jannejoe rinne fierder. Hé? Ynienen bliuwt Romke stean. Ik hear muzyk. Dêr, by de brêge. Hy wrot tusken de minsken troch. De oaren komme achter him oan. Op 'e brêge stiet in man mei in grouwe búk. Foar de búk hinget in grutte tromme. Neist him stiet in lyts mantsje mei in trompet. Moatst ek op 'e trommel slaan? Toe dan! De man nimt syn stok en hy slacht net op 'e tromme, mar op 'e holle fan de lytse man. Oh, do meist net slaan! De minsken laitsje. De lytse man wurdt lilk. Hy blaast lûd op syn trompet yn it ear fan de dikke man. En dan draaft er gau fuort. Se slaan net echt, hear. It is mar toaniel. No, kom, we sille fierder. Der is noch safolle te sjen. Nei in skoftke komme se by in grutte kleanwinkel. Foar dy winkel stiet wat. Kornelia, wat is dat? Dat is in byld, Tomke. It is in byld fan in piraat. Sjoch mar. Hy hat in lapke foar it each en in doekje om 'e holle. Ja, ik, ik fyn it in hiel moai byld. Wa soe dat byld makke ha? Dat wit ik net. Dy piraat liket krekt echt, fyn ik net? Hy is net echt, want hy beweecht net. Wol moai. Se rinne foar it byld fan de piraat del. Au! Ynienen springt Romke omheech. Wat wie dat? Wa luts der oan myn sturtsje? Ik net. Ik net. Nee, ik ek net. Nee, echt net. Ik wit it al. Dat byld hat it dien. Nee, dat kin net. In byld kin hûntsjes net oan 'e sturt lûke, Romke. Se sille wer fierder rinne. Mar dan, au! Grypt Tomke nei syn hier. Wa luts him dêr oan syn hier? Do lûkst oan myn hier. Ikke? Dat is net aardich fan dy, Jannejoe. Ik doch neat, hear. No, wa docht it dan? Dy piraat seker? Nee. It byld fan de piraat stiet noch deastil op itselde plak. Se rinne fierder. Romke bliuwt in bytsje achter. Hy moat sa noadich pisje. Ik sjoch gjin strúkjes of in beam. Wêr moat ik no pisje? Hy sjocht om him hinne. En dan Ja! krijt er in idee. Ja, ik pisje achter tsjin it byld oan. Gjin ien dy't it sjocht. Hy slûpt nei it byld, loert yn it rûn en dûkt dan achter it byld. It byld stiet deastil op syn plak. Romke tilt de poat omheech en pisset tsjin de kuten fan it byld. De skuon fan de piraat wurde wiet en dan Hey! springt it byld op him del. Jakkes ba! Hey, ophâlde ûndogense hûn! Pissest my hielendal wiet! Wat? Do kinst prate en, en, en bewege? Do bist gjin echt byld. Nee, ik spylje dat ik in byld bin. Kornelia, Tomke, Jannejoe, kom gau. It byld is net echt. It, it beweecht en it kin prate. Huh? Huh? Hasto oan myn hier lutsen? En oan Romke syn sturt? Ja, dat, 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 dat wie in grapke. Mar, mar, mar dy hûn hat tsjin my oanpisse. En dat is gjin grapke. En no moat ik wer nei hûs op skjinne klean. It byld fytst de strjitte út. En Romke, Tomke en Janna-Joe moatte stikem in bytsje laitsje. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.